Muslimaa nama gartee toltuu namaa yaaduu keessatti akkaan jajjabaatuu jaan duuba nama waywaatu jechuma. Akkasitti obboleeyyan keenya arraan addunyaadhaa boru akhiraadhaa nyaatana hanga gubbaa jiraannu hin beeynu. Fuuldura keenya amna dheertuu takkaa jira. Ammaan tana addunyaa tanarratti qophooynee asumaahi mana qabrii san jaarrannaa jechuu. Ulamaan islaamaa akka ja'an aaqila namaa jechuun nama waa afur beekuu ja'an. Eeysarraa hin dhufee akkasumatti eeysaan dhufee eeysattiin deemaa maaliifiin dhufee ammaas nama waa afran kana beeku. Eeysarraa hin dhufee jettee yoo kayif qorattu taatee obboleeysa kiyya obboleeytii tiyyaa bishaan ajaawaa takkaa'uu bishaan shurkaawaa yoo huccuurra si bu'e titichisi jalaa nafne sanirraa higartee nuti argamnee jechuu. Aliyyi ibn Abi Xaalib akki jedhee ilmi namaa akkamitti boonni isaan barbaachisaa diin rabbiirraa namni taraa lama mana fincaanii isaan beekee ja'a. Nuti bishaan turree biyyee turree amnarra jirraa jechuu. Bakki nuti irraa dhufne saniif qorattaa amata 100 takka dura jiraachaan turree akkasumatti bakki amma jirru tuni ganda addunyaa ja'ama. Ganda addunyaa kana gubbaa maaliif rabbiin nu fide? Ibaadaaf nu fide. يقول الله تبارك وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. كان جاء ربين قرآن خيستي أن جني دا سنومنه المناماتي سنومنه أكنا توكيشوم سنيف مالي جاء ربين واني يوددتشي خنا قبا ربين نفيديف أكا إسا توكيشوم سنوف أكا توحيد إسا قبنوف أكا نقبرني في جاء عبادان برنوتا أنا لتن تاتو بليين كينيا. Wanni har'aan tana isin barachaa jirtan kun waan takka akkanuman namni irratti wal bobboharsu adoon tahin dirqama jiru jechuu. Dirqama jiru bahuu jechuu. Inni baratuus inni barsiisuus akkas jechuudha. Maalifiif jennaan ibaadaan barnootaan alatti hin taatu. Fakkeenya yoo fudhannee xayyaara samii keessa deemu kana akkanuma qulfii fuutee namatti guuttattee samii tana keeysaan oofaa yoo kajattu taate manaama kuni. Kana bira dabrii makiinaa gakkoo kana bira dabrii ilaa gardee motorsaayikila ilaa gardee baajaaj xixiqqoo tana gaarigaa biidoon dhiiban tanallee barnootaan ala namni oofuu hin danda'u. Inni beekuu inni barnoota isii qabu ba'aa gardee if dura karaa arkuu hin dandeenyeen dhiibee oofa. Inni barnoota hin qabne biidoo tokko gubbaa keenyaan gaarigaa gartee miila tokkoo tana lafumaan dhawaa jechuu. Akkasitti obboleeyyan keenya kanarratti fakkeenya haa fudhannu. Barnoonni dirqamaa al-ilmu ilmii barachuun dirqama jaa ergamaan fariidatun alaa kulli muslimin wa muslimatin hadiisa sahiha. Nama ani muslima juu hundarratti diin barachuun aqiidaa barachuun quraana barachuun dirqama jaan. Akkasitti jara keenya waan gaariirra jirtan waan bareedaarra jirtan inni barsiisus inni baratus kuni ni'imaa gurguddaadha. Tola rabbiin walumaanuu nurratti tola oolee akka gaarii jajjabaadhaatii akka aalama fayyadanitti hamilee dheertuu godhadhaa. Namni hani wal dhabuu hamilee keessa wal dhaba. Waan barattuuf yoon beekin qilleeysi tokko dhufnaan si harkaa darbe yoo kaayoo qabaatte hoo qabbanti karaadhaas hin deebistu, oowwi karaas hin deebisu, dhukkeen karaas hin deebistu, miskiinummaan karaas hin deebistu, haalli jireenyaa tokkolleen karaas hin dhaabu jechuu yoo kaayoo qabaatte. Yoommoo namumaa qaraaf ha qaraatu taate hoggaasan wauman jirre takkaatu kararraa si darbaa jechuu. Akkasitti jajjabaachuu qabna. Jara keenyaa ilmiin waan guddaa laa ilma ba'da nubuwwati darajatan
أفضل من بث العلم أكن جي عبد الله المبارك الدنيا تنقب بانجرتو درجان نبي ما أولي علمي برتني قرآن برتني برسيسو خناول انجرتو جان الدنيا تنقب كن نعمة غرغدة akka gaariitti jajjabaadhaa inni barsiisu inni baratu barattuu sheeka keenya Sheek Jamaal har'a quraana fixxee guyyaa quraana fixin qabdi har'aan tana quraana fixuu jechuun kun ni'imaa gurguddaadha guyyaanis barreeffamuu qabu guyyaa bara isaa yeroo keessa fixxe san guyyaa waliimaa har'a godhatte kana barreessitee taarikaaf ilmaan isii fakkeenya irraa fudhachuu qaban akkas ta'uu qabaa jechuu kun ni'imaa gurguddaadha bakka ati har'a darsii ati har'a quraana fixxe kana ulamaa gurguddaa si dura dabre gaaf tokko sheeka keenya sheeka guddaa Shee Adam Tuulaa faanis bakka kana turanii turan irra dabranii turan ulamaan gurguddaan har'a ilmii barsiisu kun waan kanarra turanii dabranii jechuu atis yoo itti fufte karaa dhaabbachuu baannaan inshaallah bakka jaraa sannuma geeysa jeetii yaada namni biraalleen fakkeenya irraa fudhachuu qaba hedduu galatoomaan isiniin jaa jajjabaadhaa barsiisota keessanis rabbii isin haa milkeessu isinis rabbii isin haa milkeessu galatoomaan isiniin jaagaa ha kitaabana duuba oofuu jiraniin gabbehee hangana isinirra salaamadhe hanguma kana naa guddifadhaan isiniin jaa sheeyni keenya Shee Ibraahim faanni beekan waa yeroo tana keessa